work hard, stay determined, but don't be afraid to take every opportunity that comes. Fy enwi yw Abigail ac rwy'n astudio bioleg, cemeg, mathemateg a'r Welsh Math. Rwy'n gobeithio fynd I prifysgol and rwy'n astudio bioleg. I've grown up on a farm, so I've been surrounded by biology all the time, and being in school has just deepened my understanding and want to carry on. Wnes I llawer gymorth ac arweiniad gan yr ysgol wrth ddangos pathiau gwahanol gallwn cymryd naill ai apprenticeships neu prifysgol. As I don't know what I wanted to be afterwards, I felt university was a good way of learning new skills and learning something without being too specific to a job or a sector which I wasn't 100% sure of going into. Ar y cyfan, rwy'n edrych ymlaen y fwyaf tuag at ddysgu fwy am bioleg a rhannau gwahanol o hynny, ond ni allwn ymwybyddu fy mod rili'n edrych ymlaen I cyrraedd fwy o pobl o cefndiroedd gwahanol a hefyd fod yn rhan o clybiau a nodweddion mawr. Sa'n siŵr beth hoff yn gwneud yn bell i'r dyfodol, ond rwy'n gwybod fod prifysgol yn y cam cyntaf ac yn agor nifer o drysau gwahanol fydd yn galluogi cael swydd sy'n cysylltiedig â bioleg yn y dyfodol.